Día 10. Liberar el mandato de ser perfecta. Bienvenida, hermosa, al día 10 de esta travesía de reconexión con tu energía femenina. Hoy vamos a soltar una de las cargas más pesadas que muchas mujeres llevamos, que es la necesidad de ser perfectas. Esa voz interna que dice tienes que hacerlo todo bien, no puedes equivocarte, debes de ser más, debes de hacer más, no es suficiente, esto o aquello. Y hoy te vengo a recordar que no hemos venido, que tú no viniste a esta vida a demostrar tu valor a nadie, porque tu valor ya está en ti. Hoy vamos a recordar que tu humanidad es sagrada, que tu valor es infinito y eso ya está en ti. No tienes que hacer nada para demostrárselo a nadie. Te voy a pedir que te pongas cómoda. Vamos a hacer 3 respiraciones profundas. Sigue mis palabras y empezamos. Inhala profundamente. Y al exhalar vas a soltar todas las máscaras que te has puesto, todas las cosas que quieres demostrar a otras personas. Esas son las máscaras que nos ponemos. Inhala profundamente, exhala lentamente, soltando toda la exigencia que tú misma impones sobre ti. Inhala profundamente y exhala lentamente. Suelta todo lo que no es tuyo, todo lo que intentas demostrar, todo lo que te exiges, para que vuelvas a tu verdad. La palabra sanadora que te acompaña hoy es permiso. Y te pido que hoy te des el permiso para descansar, que te des el permiso para fallar, que te des el permiso para ser tú con todo lo que eso significa. Así que repite después de mí. Permiso, permiso, permiso. Esta va a ser tu ancla energética para el día de hoy. Te voy a pedir una vez más que inhales y exhales y que cierres los ojos para hacer una corta visualización. Visualiza que estás en un campo abierto. Puede ser una playa, puede ser una montaña, puedes estar rodeada de flores, lo que más te guste, lo que venga a ti. Y estando en ese campo abierto, frente a ti, vas a ver y vas a invitar, vas a invocar a esa versión de ti misma que está cargando estas mochilas llenas de exigencias, juicios, mandatos, etiquetas, los deberías, los necesito. Mírala frente a ti. Y con cada exhalación que tu cuerpo hace naturalmente, vas a permitirte dejar esas mochilas en el suelo. Quítate la mochila, déjala en el piso y percibe cómo tu cuerpo ahora se siente mucho más ligero. Observa cómo tu espalda se endereza, cómo tu alma respira con paz. Y en voz alta te vas a decir a ti misma: desde hoy
Me doy permiso de ser como soy, sin exigencias, sin máscaras, sin culpa. Inhala y exhala. Si hay alguna emoción, obsérvala, permite que recorre todo tu cuerpo. Déjala salir de la manera que ella quiera. Y ahora vamos a empezar con el mantra del día de hoy. Iniciamos. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo, me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo
y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo
y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta.
Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Gracias, lo siento, perdóname, te amo y me libero del mandato de ser perfecta. Respira, siente el espacio nuevo que has abierto dentro de ti. Este espacio es sagrado, es tuyo,
No tienes que llenarlo de nada. Solo permítete estar en presencia, disfrutando todo su espacio. Se puede sentir raro, pero disfrútalo. Es algo que estás haciendo por ti y para ti. Y hoy te invito a que recuerdes que tu valor infinito ya está en ti. Es intrínseco a tu humanidad. Recuerda además que no necesitas ser perfecta para que seas amada. Te invito a escribir en los comentarios: hoy me doy permiso de ser auténtica, no perfecta. Gracias por dejarme acompañarte en este camino y nos reencontramos mañana con un nuevo ejercicio para reconectar con tu energía femenina.